tu dep da em katu ultimatum, ne ka iwa toh. Nei liang ka sorkar, ne ka municipal board, ye kam clear, ne khoi ini jhep hapoh le sngi, nei liang i toh u shim i ka direct action. Tæ ne ka sngi ka general body ka man ne ka sngi ka meeting yong i, tæ shim i ka rai wa u khang chnong i. Tæ kani khang chnong toh pynkreh kam i ka ha ka Tuesday wa ha Wednesday. 36 kynta, nadooh 6 baje step yong ka 26 tarik, hadooh ka 6 baje miet yong ka 27 tarik. Kani toh ka dak wa toh i em kam i thaw noh jhep. Mem i wan i wan u leh pyrchah i sorkar. Em kam i thaw noh jhep. Yow leh u man ka chnong i kam ka thaw noh jhep. Neibhah kani yow ki waroh ka dorbar chnong. Da ter ka chot lai. Di ku pyrchah. Kata chi Khlieh Thyrsi la pyrchah ki, kata chi tæ cha di yoh cha Moolamylliang la pyrchah kata elaka. Ntu kum chah, tæ leh i ha Jowai ha u chah i noh jhep ki. Leh ka Iawmusiang ta ka thaw noh jhep. Tæ katæ toh ka rai toh u kha pynkhang chnong i, 36 kynta. Katæ don ka rai, katu da man ko. Kani ma toh toh khang ki, lait noh ki emergency service, kam ki ambulance, ne ki fire brigade, kitu ki tai, kam dooh ki pharmacy, kitu ki supply dud, kiwa supply ong ba gas, LPG, kitu toh pynlait. Kiwi toh man ki u khang. Bal khubor le wa kam i feel ki best person ki toh man accept le tæ. Katæ tæ ka i, yow man total i ka katæ ka jingpynkhang chnong i. Ma la pynlait waroh tam ni man jumut na. Ong bait na u CEO ya ka, na ka CEO yong Jowai Municipal Board toh i jhep da dep kut lut ki waroh na ka chnong ka yong i. Wei sait da dep sait ki na ka fire brigade, wow dep ki spray dawai. Hynrei ko pynlai toh nin miet da poi biang i jhep hei tæ ha Thomas Jones. Tæ kam tæ hei toh nei tæ, hei tæ kam da lai, nei liang EC da lai pait ini step da chem i tæ jhep. Hadien tæ, katkam da ya e jingmut lang ki waheh, da rai u e da ka FIR cha ki pulit. Wa kamman, hawa da dep yoh i ka report, ne kata ka confirmation na ka liang district administration, wa na ka liang CEO Jowai Municipal Board, toh i jhep mem di ha Iawmusiang, da dep lift, da dep rah ki. Kamman tæ i jhep poi ha Thomas Jones. E ka FIR ya ka pulit. Wa yow thoh ki kitæ ki bru, kamman kitæ ki bru wan noh i tæ i jhep, hadien wa dep kit. Katkam da confirm na. Sa khon sa na tneng. Hynrei ye jhep yang bha rah ki sa chnong. Hynrei siew ki sa chnong. Tæ bha yow di kini ki jingeh. Tæ bha ki